E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok. Ngait o em phi ha pyrdi chait i khiah, tæ ya kitu ki wym pu dep u subscribe, kyrpad o ya phi nadooh na mynsiem sñiawbha subscribe bad leh press ha utu u bell, khnang wa yow yoh phi ya ki khubor bad leh yow man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwon heiwon i por. Tæ ne ka janmiet ki khubor man ki kamni, wa kat dang lai, kat dang mih ki sngi ka Meghalaya jylla yong i dang yoh mynsiem bad leh dang yoh jingkyrmen chooh chooh ko neidaw wa boon ki bru wa chait ne lait na kani ka kjut COVID-19 hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam iwa ki bru kiwa yoh ya kani ka kjut hapoh ka 24 kynta da update i bad leh da em hadooh 957 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa chait hapoh ka 24 kynta da em hadooh 755 ngut. Tæ ne ka sngi da man ko ka record kawa boon dooh ki bru wa chait hapoh ka 24 kynta. Neibhah nin ka sngi da chait hadooh 679 bad leh da man ko ka record, hynrei ne ka sngi wan da tyngkhaiñ record biang sa chisien da kiwa chait hadooh 755 ngut. Tæ da man ko ka good news ne ka khubor kawa sñiawsuk ya i mo. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta da em biang hadooh 19 ngut. Tæ lada pait wan i ya ki bru kiwa yoh ya kani ka kjut nadooh wa sdang ko ha Meghalaya da em ki hadooh 31,449 ngut. Tæ wa ki case kiwa dang im ne kiwa dang em hapoh ka jingsumar, lada pait i da em ki hadooh 7,971 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa ki bru kiwa chait waroh hi eh nadooh wa sdang hapoh Meghalaya da em hadooh 22,976 ngut. Tæ lada ya klam wan iwa ki bru kiwa da yap wan da em hadooh 502 ngut. Tæ lada pait wan i ya ki case kiwa dang yoh thymme ne ka sngi 957 ngut, boi em na pyrdi ki yong i kiwa kwah u tip jari district mo. Tæ na ka East Garo Hills da em kiwa yoh 32 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 49 ngut, na ka East Khasi Hills da em hadooh 375 ngut, da man ko kawa heh dooh mo. Bad leh na kitæ ki 375 ngut, le ngut ki chipai, 372 ngut ki paidbah. Tæ na ka North Garo Hills da em 21 ngut, na ka Ri Bhoi District da em 194 ngut, na ka South Garo Hills da em 20 ngut, na ka South West Garo Hills da em 58 ngut, na ka West Garo Hills da em 90 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 89 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em hadooh 29 ngut. Tæ kitæ toh ki 957 ngut ki bru jari district kiwa yoh hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa chait hapoh ka 24 kynta da em 755 ngut. Tæ na kitæ ki 755 ngut, na ka East Garo Hills da chait le ngut, na ka East Jaintia Hills 91 ngut, na ka East Khasi Hills da em 395 ngut. Tæ na kitæ ki 395 ngut, le ngut ki chipai, 392 ngut ki paidbah. Tæ na ka Ri Bhoi District da chait 69 ngut. Tæ na ki 69 ngut, phra ngut ki chipai, 61 ngut ki paidbah. Tæ na ka North Garo Hills wan ynru ngut, na ka South Garo Hills wan ynñiaw ngut, na ka South West Garo Hills wan 19 ngut, na ka South West Khasi Hills wan hadooh soo ngut, na ka West Garo Hills wan hadooh 36 ngut, na ka West Jaintia Hills wan hadooh 91 ngut kiwa chait ne ka sngi. Tæ na ka West Khasi Hills wan hadooh 34 ngut. Tæ kitæ toh ki 755 ngut ki bru kiwa chait ne ka sngi hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan iwa kiwa da yap na kani ka kjut da em ki hadooh 19 ngut. Tæ na ki 19 ngut, na ka East Khasi Hills da em 14 ngut, na ka West Jaintia Hills da em ar ngut, na ka South Garo Hills da em uwi, na ka East Jaintia Hills da em ar ngut. Tæ kitæ toh ki 19 ngut jari district kiwa khlad ne ka sngi hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan iwa hapoh ka Jaintia Hills yong i, nadooh wa sdang kani ka kjut, ya ki bru kiwa yoh waroh hi eh bad leh kiwa dang em hapoh ka jingsumar, kiwa da chait, kiwa da yap, tæ ton sdang chwa i na ka East Jaintia Hills. Tæ na ka East Jaintia Hills kiwa yoh waroh hi eh 1191 ngut. Kiwa dang em hapoh ka jingsumar 221 ngut. Kiwa da chait 963 ngut, kiwa da yap wan hadooh ynñiaw ngut. Tæ na ka West Jaintia Hills 1645 ngut kiwa yoh, kiwa dang em poh jingsumar 562 ngut, kiwa da chait 1050 ngut, kiwa da yap wan hadooh 33 ngut. Tæ u Chief Minister ka Meghalaya da li pait o ne ka sngi ya ki machine pynmih oxygen cha ki hospital. Tæ ya kitæ ki oxygen da pynlut da ka PM CARES. Tæ ka oxygen plant wa em ha Ganesh Das Hospital ye ko yarap hadooh 40 tylli ki thaw thiah da ki oxygen kiwa biang. Bad kawa em wan ha ka RP Chest Hospital wan hadooh 30 tylli ki thaw thiah ye ko yarap da ki oxygen kiwa biang. Khublei chiboon ya phi waroh, ka khubor da poi cha wa kut. Tæ sñiawbha ya subscribe ya uni channel khnang wa yow yoh phi ya ki khubor wa thymme.